hoy les voy a enseñar cómo reparar tu slime. Pues está un poquito duro. No, ni un poquito, muy duro. Bueno, comencemos con los ingredientes. No, crema. Crema, pero cualquier crema. Ingrediente número 2. Esto que sería agüita para lentes para limpiarlos. Tercer ingrediente. Es el tercer ingrediente, que es pintura. Y el cuarto, pegamento. Un galón de pegamento, cualquier pegamento. Ahora voy a hacer un pequeñito corte para ir a buscar un botellita así. Esta. Bueno, lo que voy a hacer es poner aquí en cualquier lugar de slime. Acá. Y le van a empezar a echar el líquido. Este líquido. Si no lo quieren hacer, pueden hacer con el líquido de lentillas o simplemente con crema, porque la crema les va a suavizar. Este yo lo uso un poquito para activador, este líquido. Es casi como el líquido de lentillas, pero más que no es el líquido de lentillas. Entonces, como pueden ver, ya se está mejorando porque está echando pedos. Está mejorando muy bien. Entonces, bueno, con esta crema que trajimos, vamos a agarrar la crema y vamos a hacerlo así. Es que la mía se tiene que hacer porque aquí no hemos hecho hueco. Hay de frutos rojos que oler muy rico, oler muy riquísimo, muy rico tu slime con esta crema, porque con alguna crema que tiene aroma, porque esta tiene aroma a frutos rojos. Entonces, pues, podrás ver, bueno, tu slime, pues de que hagas todo esto. Van a preguntar, ¿y la crema y el pegamento para qué vas a hacer un slime en este video? Y no, bueno, este es mi primer video y como primer video quise mostrarles cómo reparar un slime. Y el slime también se repara, también le echas un poco más de pegamento por si lo quieres más grande. Por ejemplo, yo lo quiero más grande, pues le voy a echar más pegamento. Entonces, pues así. Por ejemplo, por acá tengo otros slime, se los voy a mostrar que también se echado a perder, pero ese no se los voy a mostrar en este video como reparar, porque miren, este es echado a perder, este tiene reparación, miren, no tiene reparación. Entonces, este es uno dorado, como pueden ver, dorado, literal. Entonces, pues, y si ven que se les empieza a pegar por el pegamento, le echan el líquido ese que les dije, o el líquido para lentillas. Entonces, y así lo empiezan a hacer. Cuando vean que su slime para ustedes ya está bien otra vez, le dejan de echarle todas estas cosas. Yo voy a echar más pegamento. O sea, mi slime ya está nuevo, pero yo le quiero echar más pegamento porque creo que se va más grande. Y miren esto. Como deberían ver, son los colores, los colorines. Yo aquí voy a echar dos. Es que no sé si tiene pintura negra. Ok, no tiene. Esto. Ok, este no tiene. Tengo dos botecitos negros. Este sí tiene, se siente. Este sí tiene. Y le voy a echar, por ejemplo, miren, es de la misma marca Polytech. Esta marca, me encanta la marca de pinturas Polytech. Con una gotita de slime se va a pintar. Así que pues, pero yo van a decir, ¿y por qué tienen tus pinturas para acá y para allá? Porque yo le voy a echar dos. Yo me gusta combinar colores, entonces pues por eso tengo pintura negra y pintura esta. Pintura tipo menta metálico. Me encanta. Está quedando todavía. Todavía no está negro, como pueden ver. Voy a echarle esta última gotita de negro. Sí, ya no le voy a echar más negro, porque tampoco creo que quede totalmente negro, obvio.
Entonces, bueno, voy a volver la negra. Y ya, bueno, aquí queda así. Sí, y lo vas a revolver. Lo vas a revolver más. Lo vas a revolver. Con esta pintura que fue en acá la Politec, enseguida con el salvo le echas salvo, la pintura ya se hizo de slime. Sí, porque pues no sé, literalmente se hace. Esto ya es un gris pero medio platinado, no es totalmente gris. Bueno, totalmente negro. Bueno, con mi pintura esta que está súper cute, súper kawaii, que me encanta. Pintura, no me la esta pintura, mi hermano y yo nos compartimos mucho las pinturas. Por ejemplo, la negra era de mi hermano y pues él me la presta. Sí, porque pues ya no la usa, la usaba para un proyecto, pero ya no le sirve. Y me van a decir, ay, pero Norma, me quedó esto, porque yo me llamo Norma, check. Bueno, el libro no me quedó la pintura ahí pegada. Bueno, la pintura se queda con ¿cómo se llama? Con acetona. Acetona. Pintura, eso se quita instantáneamente. Esa pintura. Y bueno, chiquitines, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado. Comenten, denle like, no dislike. Y vayan a suscribirse. Y al quedar de suscribirse será un huevo podrido. Bueno, suscríbanse al canal, compártanlo, denle likes. Y bueno, y después les voy a mostrar este slime que tengo, que me lo compré en el Galeón. Este sí no fue hecho. Bueno, espero que os haya gustado este video. Y bueno, con todo lo que diga, lo haga. Que adiós, hasta el próximo video. ¡Los amo!